te pini nilitum inglong kiri sports committee labang so committee hin pen nilitum kerangke amai kopi posigi phama laso puthak nilitum sports committee long amai phu si pamo pen than lo lasi laswa ang thun puthot akon nili ke than pon ri phanse porchen pon po pamo pen alang i than lo KKC tum ladak nitumalong le do latum si kachikrong latumalong le do ave kedang tang 28 January hala public interaction program CM lumajong hawar kathe bajong long sidolo alang nitum laso por hot memorandum isi chupi dun lo hodak nili dudut mana nili hodak cetong dun mai long cetong dun sini ta thek dun long lo alang itum pulo KKC phan atum long le chiri phone an pinani pi CM phan memorandum pilun alang itum laso memorandum ki pialong CM abang alam cakateng pulo te hichiro yang bong sulatum bangke potana tum phan pidia tu si chak apot si alang litum phan konat si along le ke doma nang tum cepak lang litum council pengen thangalam belo na tum man si pholong le hoptai siang bong na pidia tu si pulo tangte hola so along le alang tum piniar ni pipot paklang ni kede la pen pipot atum hoptai si ang bong long le potalong de piniar ni bangke alang litum bangke nitum la sports committee along le long bangsi alang litum long le pota ki claim ni phan bor ilo sitame kopai kime itum kaching hon MSc tame alang li bang kamatha misena joini piniar ni hala solong le phan alang litum phong ni phong thom alang tum NOC ke en kindam phan dam sitame alang li kamatha kime joini sports committee along nang litum damra chingki chethano hala so teng penil ko pi manang tok dunin nang tok dun pop sibang KKC tum han tame pangpul tangte laan akimi atua alang litum phan har et aphit kupia potsi nilitum pen nang chingki chetham the pin pen piniar ni nilitum phan social media long tanang sorsalo patumi yana bangke nilitum phan ho siamang dengan tan itum phan sorsatam sitame nilitum bangke kedam tangapor alang litum social media long wan man itu man ka sorsas tame piniar ni tum lam the sita KKC tum hino pu pinikani nitum tim menjok ta jong nam de ta pen jong dun de sitame alang litum ke claim abang thuatu kupia posi nilitum amen and lor pen piniar ni social media long lapen CM long litum phan inglong kiri hawaramai KKC inglong kiri hawaramai ahem amuk hengbeng leng binong leng dhonesor be chondrotok bia tumsi me kai chok posi nilitum phan akoi wang tangte alang litum nilitum bang thia phan je KKC hawaramai inglong kiri hawaramai ahem me kai chok pu social media long chot kali CM long anda patumi kaninje dang welson tisuk alang li kaninje amuk thengbeng leng binong leng atumsi hemmi kai chok tangtela piniar ni alang li approve nang paklang theki mala nitum se mege kai alang li approve photo do ma alang long video do ma alang nang paklang theki ma jong si thek pulote nitum hana paklang nilitum ni thoma por pipo alang litum pha nilitum han akoi na karba vek tum han litum ni thoma por pipo jongsi alang litum jongsi ni thomang bong nitum phan diak nang kachu hang kalite hala alang litum approve nang paklang thek nang ji jongsi thek khedet pulote alang litum phan nitum ta pination ge step sikini tum deng nang kok athema kidam tang apor hut social media long tanitum che thek long lo lapen nitum timang bong tame chingki thang tame kumane phan ka sorsak mane bong sorsan tum charju long lo
sitame patumi dik bangke nilitum cetheklong dak lo je nitum maphan latum nangkelang selet mane abisi si non ke cepaklang lo je latum cok cepik pusi rada thengno kapaklang kasi nitum cok ce sitame alang nitum kit nilitum phana ka sorsa alang social media long lake nang sorsa lo yo nilitum aputo nang tarham yo amuk tum sila tum si heme kayat yo lason si tum han ka sorsa inte lagi nilitum si cok cima alang tum si cok cilo la so proof bangke alang nitum social media lang sorsa lo mati alang alang tum proof lo mati nitum han ka sorsa pa proof lo mati la tangte alang nitum me kai cok pa proof bang nitum napak lang rap napak lang la support social media lang nitum bang pi phanang sorsa re pichoi ko ale dui ke la pe nitum han nong nang ge ju lagi nitum ta cecak ci lasi alang nitum han isia por pilo nithom apor pilo alang nitum nithomang bong nitum han aso clear vision bang nitum han ci pithek nang bong welson tiso number 1 hang amia fuchi ne pe nitum han aso hemme kai chok ba phong nitum han ki pu lasi alang claim rapet abang pu hodak social media nang dak nang sorsa dak ateng polote koloming leng kusinai klang lasi labang hini yang bong latum tim prabjin pe nitum nithom si pilo nithom apor yung selang tumong si ditumang klar dak alam nang dekhe dia nang chuhang he pulutang te nilutum ta angdeng kap nang kokpo ana bangke litum kar benglong CM sar atheng nu anta alang litum nigedam dedok dak hawara mai tum isi hini ke than pen hala belson tisopu bang pu sita alang li same CM sar atheng nu nije lo theng benging leng lapen binonging leng atum si hawara mai ahemena kai pichok olam si alang litum CM sar long anta mila bang so alam ninje dam lo lasi la bang so puthak bangke social media long endong chi yo bangke la bang ekimio kalidara posi nilihin ben ipu bangke la alang itum kopima kemang kachingki ka chithania son anstame methang bong hiana pot chingki chithan pon sonte me pari pusi nilihin ben napulo ahok lo nili ke dohut alang itum hawara mai halo sotke alang itum komiti da jiseng selang iron bahini tum nili long banglo je KKC hawara mai sengji lasi longle akedang sot hem kikim ban hem tuni kim ban akedang sot o hoi pe nili long ka banglo halo sunili si mai phubarim lo masi nili pulo nangli tum claim dam pamikanoi nili tum ta nanglang dun bompo po ajo ni pensi nili dah suhud bangke cetok dakdi pustame to klemoi po bang nili pudun lo sita hala soki pudun pen alang itum ke klem beda melong mangke sangkura kata thekrong lo apa muheta nili tum ma akong chun bang dan ninji lo ladak nili tum hawar lo masi la belson tisu po ka cekrong bang la kurusar kurupo po cekrong bang masi nili tum hawar phan bharok thidung anong no jo dekang masi hadagarat tum taning duk sai de lo apida bangke nilitum inglong kri sports committee pen tame lason asa yang deng mang ke claim bang chokchi kumasi nilitum tame la bangke langdun pamika nahi kumasi apida bangke lang litum chingbai chingsai tu masi la tuman phan bangke pek nang nilu jo la puson asa yang deng siako step ka preng deng thulo amasi hirilo engke non interaction program hut alang litum memorandum ki pidun CM sarlong ki pudun bangke ako chiri pho hala son bangke ni litum long naga hange ciri hini ba ulon ke ciri pola ke cimidi lilo mate lapen mas selang litum kami pitik thelu polam mangi pudak lo lasi nilihin pen bangke non bangke abarim pinak lo nili ladake non thangda ka cindu na belo lasi non alang litum mahin pen si bang putib lo apare bang nili pudun ji bangke atwara bedelo lasi labang so puthak bangke la hin atumang bong le chingki che thante me pardi pusi nili bangke pudon lo ki pudi phan ni hin pen na me ka chuni liduna son lo ane me thang bong iyana po ke char bo sai la son bang abiret nang po la pen social media lo ki sorsa la pen ke high level an kile ro ka puthak bangke ni ta ningdung lo me thang bong si che pe keng nang ipolo non malom nilitum inglong kri sports committee la pen hala
KKCA hawara yang bong enangan sosial media made Facebook WhatsApp lo ngecekal ya lama putaksi ini ninje pon itu lasi bikhek lang tum keninje pon banglahan lo KKCA akom sun bang mate huru po bosi kecipu alang level son tiso ini tum hanangkar bok pona sona sondo lasi alang le cipu lo je ini tum KKCA hawara mai ahem tun menangkai picok lapen hitu malong le salang le tumbang ke kai ke da WhatsApp group long ji ipu na sonsi thebun long la sele bang solam ko an na hok ma ke ini ithini be ta thang pajul ngang tung la bono je la ke KKCA hawara mai tum along le kali aprang kanda ili tum nili aprang la ke enjo wak da krolong fila secretary lo hala sodi tum 2007 sila da establish lo amar si 2014 ana bangni tum aku chekat ku da kamar si uthot Inglongkari Sports Committee 2015 pen pangcheng kon thutiro la bangso dim lo la bangso long le kadu be bani tum 50 bighas do la so 50 bighas long si ni tum 2015 na ninkana bangke Sports Committee pan ni bani tum cycling bom bang bom lo bonta mehala suhud inut bahini members tumi tum ten kala bera tum ta KKCA ke seng dunia pan aning ke hanga job ini tum long le nang hang lo bon se tame guru sar ke sikrong version tiso mat ke bang ini tum long le nang ke hang gali lang to hawara maya tum si nang ke chingki ben si ini tum long bang lo hala mangso huju to sports committee lo president ke chip ke lang le rotom kam salang ta ang tum funder lo ini tum sports committee lo lang tum ke to si lang tum hang lo chiri hini itu mah long le nang pivek tha pulo asota ni tum ke pithe the besi pulo malang tum bang nang pulo je nitum nong si mo ke claim mission pulo takte mission lo henoda podang te puthol aswalong le bang committee tum chen thu jase ta cho masini tum ta to bang khodon jalo stam ni tum return ki pe da pi tum la nang tum nang ki pe melo bang ni tum adak tok je bani chipia le masi melom suga se tamen ni tum pi don lo la tum phan alang ta him tum da chikim lo nangke cikim pena masih Wilson tiso bang lada alang tumra KKCA mahangke thek talon program nang bilo ar bichu to pata nang duno la so misen jibon pajo ini si kadu beta kar getum da dun alo lada masala so program ki jutpen hoptai sinia phi alang li kichu matha ki chok sia jo ini inur atak aviar lo suban sulangrem pajo ini koi bansi ane pan hem kang samda pon lo aso jo ini masih niri tumda ni kang samsi to ko lasol ke sa urtu rakam ke lada ke ciplang belum masih tumda la Inglongkari Sports Complex aju bang ke longle nang pithe thelo nang le tuma along ka plek le chirai thuno sini tulo sota clasap pen thanda along to no dagi tu wat ko kene hawara maya akong sun bang matang si dunon tum batai ni ke thom sing bailo la lang mai groilo tamala inut bahini tum ki chok se ki chudam pen abela son tiso bang bang wi se tamela lang le bang master man ke hola lang si chudpo atum pathor pa ki manon puta jurun de pen le son si thelo masih ni tum bang ke labang so along le bang ke alam tum kalipin masih kalang kodang si krong ke ni tum mentri ta project he ni tum ke lage pithe ke lo buta front ta lo akan awel son tiso phan mata ni tum committee apet ben masih ni tum data ta lo alang ni phan hang lo lang le bang he he de masih ni tum ke la puta insamri bebon pusi do clip lo masih tum bang ke kang sami ke le kapre ko dam lo ini tum la sport complex ajo ke nota ini tum chura de une ala ini tum local MEC tame nang chirap jom bolo lakan MEC sar lang ni tame wang lo ladak bata wang nang lang lo kikle mission lo sinang chupulo nang chulo aso jo ni sini tum dala CM sar phanta lo epa pani chupulo chu interaction program matala ma tum methang si ikute kang ve lo ladak kila so dim si ni tum adim buci puken ni tum mentune ta prote the la si nang ko ke dilang si ni je chot pon ni tum ma kong chu han long le pithe the lapen hala tumta nitum malong le ko ke piniar ni alang nitum han kundia tor hale hala sohut alang ni non pamon thanel lo hala so alam ateng pen pulte nilitum han ke piniar ni ta thang natta nanga sing ki thana bit lapen kedang pamon het lituma secretary masih ke presiden masih ke than lo litum lang Inglongkari Sports Committee presiden masih ke than lo
Wilson tiso lada hawa ramai long amei judet pen Ciklujoni jom thong apit alang li nilitum apunu aron lang de nilitum apunu aron asupi alang li hem si kedudut alang li jong si piniar ni thanglam ave wasonte nilitum tahon sohot bangke cingki thante ko pinison bak tuar do jip si tama thalos tamit nilitum aso angjir pulo puno aso pi boten itu masuk sulum ada di hala soapan jolang remde data artak komhek au sopan si jolang rem lo so ke social media ta theklong no kadowe theklong prong lo district jelong ta ciklojon potrok dak jelong thap lo inut guru po amune jong si lason itu mahawar ang phalang nolo pulote mo latum non ke nang ke hang jodlang do thip lo pute tuma hawar pilo ke man poke nili tum matha agency ni tum committee hoi pena bangke ke sie phane ke lang select kali Wilson tiso inut ke ni tuma part ke nang ludrik ko ba longle ke pe ke apher lam mati Wilson tiso ni tuma part nang ludrik ko ba ni pui bangke rong nang ludrik ni tuma part ke